Pity di poor blind man. I begging you something, please. I begging you something. Nice lady. Pity di poor blind man. Pity di poor blind man. I begging you something, please. Pity di poor blind man. Oi, sir. Pity di poor blind man. Blind man. I begging you something. Oi, sir, yuh nuh see mi shoes yah? Yuh see who tek mi shoes? Dat girl long time. Pity di poor blind man. Begging you something, please. Yuh get two a yuh coin dem now. Yuh mussi mad. Mi hungry, Dad. From last night mi deh yah, man, and mi nuh eat nothing. Yuh mussi mad. But yuh nuh easy. Yuh want something out a mi soft? Mi get two a dem coin dem. How yuh a deal wid, bredda? Eh? Yuh cyaan get none out a mi soft. Yuh know mi haffi work hard. Hustle morning till night, morning till night. And den mi fi tek up mi soft out a weh mi hustle fi gi yuh. Yuh better learn di tricks and trades a di street. What yuh mean by dat? Hey, yuh see dat man over deh so? Di man wid di hand hook up so. Ah, see it deh? See him get him money deh. What yuh mean seh di man nuh cripple? Look pon di man hand. A hustle him a hustle fi him honest living. A weh yuh fah? Yuh have yuh two foot. Yuh got two hand. Yuh have yuh two eye. Well, mi have fi mi two eye, but sometime mi lock dem sometime fi hustle. Find a trade, go do some hustling. Pity di poor blind man. I begging you something. Thank you, mi love. Whosoever it is, thank you. God bless you. May the Lord shine up his light upon you and bless you. Thank you. And yuh know sitten? Yuh know sitten? Yuh haffi go lef di corner yah, yuh know. Dis spot yah, too much a wi cyaan tan yah. Dis spot yah too hot yah. I like how yuh just come a road and nuh know nothing bout nothing, like young bird inna storm. Yuh go find a spot fi yuhself. And memba, tricks and trades, a mattress boxing business. Tek weh yuhself. Tek weh yuhself.